A masan hiche video ve ho jouse chunga ka janau le ka ngailutnau ka hin phong e. A masa episode 1 a chun Thanggolam in bottle mangcha in motor boat ana simin, tunia jong hi insunga manchah le thei ding, tuisa hi henlang, chasa hi jongle a semphing thei ding idea thah ahin podoh in, tun ana ve tau hite. Achaina chana hiche video eina vetpi ho jouse chunga ka kipana ka hin phong in ahi. Chapang kum 11 ahi nalaiyin, ahin hitabanga creative mind anei na pa chunga hin maban tia jong pan ahin lah be jing theina dingin i support nau vetsahnan hiche channel hi ana subscribe pi cheh u hite. Ka kipah e.